Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah berada di bulan Sya'ban. Berarti kita nanti malam Arba juga. Lah malam nisfu nih. Nah, malam nisfu malam yang disuruh kita itu menghidupkan dengan bermacam-macam ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mudah-mudahan kita semua sehat walafiat. Mudah-mudahan ditolong ya Allah Subhanahu wa taala. Mengenai mengenai malam nisfu Sya'ban ini ada hadisnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini menyatakan artinya kenapa jadi kita itu disuruh beribadah malam nisfu itu. Dalilnya nih, artinya ambilannya nih. Jadi nang hendak beribadah ada ambilannya, dalilnya ada. Adapun nang kada hendak beribadah mungkin ada juga ambilannya. Juru guru ulun dahulu yang penting berdalil izin. Artinya ada ikutan, ada alasan masing-masing. Nah, di sini dalam kitab Durratun Nasihin fi Fadilati Syahri Sya'ban. Fadilat bulan Sya'ban. Fadilat artinya kelebihan bulan Sya'ban. Di sini banyak kelebihan bulan Sya'ban. Di antaranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, beliau bersabda, fadlu Sya'bana ala sairi syuhur ka fadli ala sairil anbiya. Kelebihan bulan Sya'ban, ujar Nabi kita, ala sairi syuhur, atas semuaan bulan-bulan, ka fadli ala sairil anbiya, seperti kelebihan aku, seperti keistimewaan aku, ujar Nabi, ala sairil anbiya, atas semua nabi-nabi yang lain. Jadi Sya'ban ini diibaratkan Nabi Muhammad, adapun bulan-bulan yang lain itu adalah ibarat nabi-nabi yang lain. Nabi kita kan jelas sudah afdalul khalqi 'alal itlaq nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi luar biasa Sya'ban ini, bulannya luar biasa. Wa fadlu ramadhana 'ala sairi syuhur ka fadlillahi ta'ala 'ala ibadihi. Dan kelebihan bulan Ramadan setelah Sya'ban kan Ramadan, ala sairi syuhur, atas seluruh bulan-bulan yang lain termasuk Sya'ban juga, itu adalah ka fadlillah ala ibadihi. Itu seperti kelebihan Allah Subhanahu wa taala atas segala hamba-hambanya. Hebat lagi Ramadan ini. Jadi setelah Sya'ban ini Ramadan. Setelah Rajab Sya'ban, setelah Sya'ban Ramadan. Nah itu makanya banyak di antara orang-orang soleh itu mereka bila sudah Rajab itu berdoa biasanya rajin kan, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahilah kami di bulan Rajab dan bulan Sya'ban, wa ballighna, sampaikan umur kami kepada bulan Ramadan. Mudahan kita panjang umur sebadataan lah ya. Kalau ini kada kerasaan lagi nih rami pulang kita Ramadan nih, anu sasak pulang masjid ya kah, bahalus pulang masjid malam pertama malam pertama, malam kedua, 10 pertama tuh hibak tuh di wadah ulun situ tahun di sinilah. Men sudah nang 10 ke atas, 20 ke atas tuh paling nang tuha-tuha lagi. Nang anum-anumnya tahu kemanaan kah. Nah ini padahal nang 10 akhir itu nang iyanya ya Allah lah, nang finishnya tuh jerang. Nah
Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan lagi Nabi kita bersabda, yarfa'ullahu a'malal ibadi kullaha fi hadzal syahr. Allah mengangkat semua amal-amal hambanya itu di bulan ini, bulan Sya'ban deh. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan lagi Nabi kita bersabda, atadruna lima sumiya Sya'ban. Tahukah jan Nabi kalian lima sumiya Sya'ban? Kenapa dinamai bulan Sya'ban? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam. Ujar sahabat, Allah dan Rasulnya aja nang lebih mengetahui. Qala Nabi li'annahu yatasya'abu fihi khairun katsir. Karena ujar Nabi kita, di bulan Sya'ban ini bercabang-cabang, artinya kebaikan yang banyak. Artinya diganda akan Tuhan kebaikan-kebaikan yang banyak. Nah, sebagian ulama mengatakan bahwa bulan Sya'ban ini adalah untuk kita latihan untuk menghadapi bulan Ramadan. Jadi mun kita nih misalnya di bulan Ramadan nih hendak banyak membaca Quran, hendak banyak bersalawat lawan Nabi, hendak banyak i'tikaf di masjid, hendak banyak bersedekah. Ini dimulailah di bulan Sya'ban ini. Jadi latihannya ibaratnya Sya'ban ini, trainingnya kah jurang. Nah, amunnya kada dilatih karena kada terbiasa ya. Ini jadi Sya'ban ini kita latihan. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rancak sidin berpuasa di bulan Sya'ban ini. Bahkan ada orang tuha-tuha bahari itu kan nang 3 bulan. Ya kalau nah dari Rajab sudah puasa, Sya'ban sudah puasa, terus sambung dengan Ramadan. Ini menang tuha-tuha kawa menggawi, menang anum biar ngalih gini. Mbah hanya sehari puasa Ramadan sudah menghitungnya dah hari raya hari anu jar. Nah, modul kada tahan tuh nah puasa lawas dah. Itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan lagi Nabi kita bersabda, an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu annahu qala alaihi salatu wasalam, atani Jibrilu lailatan nisfi min Sya'ban. Nabi kita berkisah, jar Nabi kita, atani Jibril, telah mendatangi kepada aku, jar Nabi, oleh malaikat Jibril alaihi salam, lailatan nisfi min Sya'ban, pada malam separuh daripada bulan Sya'ban. Nispun artinya separuh. Jadi nisfu Sya'ban, separuh bulan Sya'ban. Ada nang rancak kita ini kada tahu menyambat, kada bisa menyambat malam nisfu ya. Nah, mungkin maksudnya malam nisfu itu juga, tapi karena kada tahu bacaannya hurufnya nisfun ya. Nisfun artinya separuh, nisfu Sya'ban. Atani Jibrilu ala lailatan nisfi min Sya'ban, datang malaikat Jibril pada malam separuh daripada bulan Sya'ban. Wa qala ya Muhammad, hadhihi lailah tuftahu biha abwabus sama wa abwabur rahmah. Ya Muhammad, jar Jibril, ini asal usulnya kita disuruh malam itu beribadah. Hadhihi lailah, malam ini atau ini malam, jar Jibril, tuftahu biha abwabus sama wa abwabur rahmah. Malam ini, jar Jibril, dibuka, tuftah, dibuka akan Tuhan, piha pada malam ini, abwabus sama wa abwabur rahmah, pintu-pintu langit dan pintu-pintu rahmat. Nah, jadi pintu langit dibuka, pintu rahmat dibuka. Maksudnya dibuka pintu langit, maksudnya dibuka pintu rahmat di sini, siapa yang hendak berdoa, siapa yang meminta kepada Allah, insya Allah dikabulkan Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya Tuhan memberi kesempatan, nah, memberi waktu malam ini, ayo
siapa hendak minta ampun, siapa hendak minta ampuni dosa dan kesalahan, dibuka pintu langit, dibuka pintu rahmat. Pakum wasalli, lalu jar Jibril pakum bangun, arti bangun di sini beribadah. Pakum artinya bangun ya Muhammad, bangun artinya jangan guring. Nah ini kan, ayo pian Rasulullah jadi disuruh oleh malaikat Jibril bangun malam itu, jangan guring. Mudahan kita ditolongi Allah Subhanahu wa taala, malam nisfu itu kita kawa menghidupkan dengan ibadah. Kalau kawa samalaman jangan baguringan, bacaan beribadah. Kada kawa misalnya setengah malaman barang, ya kah? Setengah malaman barang. Kada kawa juga setengah malaman sakit pinggang dah. Ya kalau mata kada tahan misalnya saparapat malam barang. Nah, siapa saparapat malam tak? Kada kawa juga rupanya saparapat malam antara maghrib isya barang diisi dengan ibadah. Ini nang rancak kita pakai ini nang ngecak berlaku nih lah. Ya kalau antara maghrib isya diisi dengan rajin sembahyang sunat tasbih, ya sunat hajat, sholat taubat, ya kan, sholat hadiah dan lain-lain, membaca yasin 3 kali rajin tuh. Ya kalau setiap kali baca yasin ada niatnya masing-masing, ya kah? Yang pertama paham dulu apa niatnya ya, supaya dikuatkan iman, ya lah guru. Nah, dikuatkan iman. Yang kedua supaya apa? Diberikan umur panjang kah? Iyalah, umur panjang di dalam taat ibadah kepada Allah. Yang ketiga minta supaya mati beriman, husnul khatimah. Nah tapi pian mun hendak lebih nyaman lagi mun ulun banglah, ulun pribadi rancak bila memimpin akan malam nisfu itu ulun doa niatnya tuh ambil di imdad itu, nah di imdad sekumpul, nah atau yasin hijau nang sekumpul tuh, itu nyaman situ dibaca itu. Jadi itu abah guru sudah menyusunkan niat doa sebelum membaca yasin. Nah itu jadi nang memimpin akan, nah itu lagi hidup arwah abah guru Zuhdi tuh di Masjid Jami sidin irit jamaah itu. Ya Allah ya Tuhan kami di sidin rajin, ampunilah dosa kami, dosa kedua orang tua kami, dosa guru-guru kami, tetangga jiran kami, panjangkanlah umur kami ya Allah di dalam taat dan ibadah kepada Allah dengan berkat surah Yasin. Baca Yasin, tuntung baca Yasin, ada pulang doanya, doa nang khusus dibaca setiap kali membaca Yasin tadi. Nah itu kalau pian kada bisa, nah pian cukup ma'aminakan aja, mengumpati imam aja. Nah artinya imam sudah mendoakan, pian ma'aminakan. Pakum wasalli, bangun jar Jibril, wasalli dan sembahyanglah. Nah di sini dalilnya kita disuruh sembahyang malam itu, beribadah. Warfa' ra'saka, angkat kepala engkau ya Muhammad, wa yadaika dan kedua tangan engkau ilas sama, ke langit. Nah, artinya kita tuh disuruh malam itu mengangkat kepala, mengangkat kedua tangan, artinya meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena kan orang nang meminta itu mengangkat tangan. Jadi kita disuruh berdoa tuh mengangkat tangan. Seandainya kada mengangkat tangan pun kada apa-apa coba doa itu. Cuman cirinya orang tuh meminta mengangkat tangan. Kodenya orang tuh meminta mengangkat tangan. Mun kada mengangkat tangan, kada meminta, berarti sombong lawan Tuhan. Nah malah Tuhan ini ketujuh benar dipintai hambanya. Malah Tuhan kada ketujuh bila hambanya tuh kada meminta, kada berdoa lagi. Karena Allah Subhanahu wa taala ini istighna dan iftiqar.
Istighna Allah tuh kada bahajat, iftiqar Tuhan itu dihajati, benar dihajati oleh hambanya. Jadi minta apa Tuhan tuh ketujuh dipintai pian. Nah maka dari itu misalnya nih lah, ada di antara kita yang hadir pada hari ini, misalnya doanya itu belum dikabulkan Tuhan, bukan karena dikabulkan, belum. Itu hikmahnya, di antara hikmah doa kita ini belum dikabulkan Tuhan adalah Allah tuh suka mendengar doa kita. Allah tuh ketujuh mendengar permintaan kita. Nah jar Tuhan nih menjadi kabulakan nih bisa ampih meminta. Nah bangun tengah malam minta ini kada kabul juga, ya kan? Nah ini bilanya dikabulkan ya Tuhan bisa ampih nih, bisa kada lagi kita lihat di masjid di manakah nya kabul dah kehendaknya. Nah itu karena Allah ini suka benar dipintai, ya kan? Nah faqum wasalli warfa' ra'saka wa yadayka ila sama, angkat kedua tangan engkau ya Rasulullah, hadapkan ke langit meminta kepada Allah. Faqultu ya Jibril ma hadhil lailah, ujar Nabi kita wahai Jibril, malam apa ini? Nah ini asalnya nih, malam apa ini? Ma hadhil lailah, apa gerang malam ini? Nah modelnya kayak itu. Faqala hadhil lailah yuftahu biha salasun mi'atin babun minar rahmah. Malam ini ya Rasulullah, ujar Jibril, dibuka Tuhan 300 pintu rahmat. Dibuka 300 pintu rahmat. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i man la yusyriku billahi syai'an, maka Allah malam ini akan mengampuni semuaan orang-orang yang tidak, yang kada mensyarikatkan Allah, yang kada menduaakan Allah, yang kada menyekutukan Allah. Bahasa kitanya malam ini siapa aja ya Rasulullah diampuni Tuhan dosanya, diampuni Tuhan dan dosa dan kesalahannya, selama inya kada mensyarikatkan Allah, selama inya kada menduakan Allah, selama inya kada syirik lawan Allah. Nah mudahan ulun lawan pian termasuk orang-orang nang kada syirik lawan Allah. Syirik ini dua, ada syirik khafi, ada syirik jali, ya kan? Nah ada syirik khafi, ada syirik jali. Apa itu syirik khafi? Syirik khafi ini ya riya. Syirik khafi ini syirik nang kada kelihatan, syirik nang kada kerasaan, samar. Makanya khafi ngarannya, dikira kada syirik, sakalnya syirik. Apa itu? Orang nang beribadah kepada Allah ada riya di dalamnya, ya kan? Ada riya. Nah riya ini syirik khafi namanya. Adapun syirik jali itu nampak, syirik yang jelas, syirik yang nampak. Nah, misalnya menyembah berhala, menyembah apa yang lain pada Tuhan, ini syirik jali nampak. Adapun syirik khafi ini kita bisa kena semuaan. Kenapa? Mungkin ada beribadah karena ini, karena itu. Nah ini riya. Nah jadi jilun tadi mudahan kita selamat daripada riya ini. Malam nisfu Sya'ban diampuni Tuhan semua orang nang berisi kesalahan dan dosa selama kada mensyarikatkan, menduakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Illa man kana sahiran au kahinan, kecuali jar Jibril malam nisfu itu Allah kada maampuni orang nang ilaman kana sahiran, orang nang tukang sihir, adalah inya itu tukang sihir. Nah bisa memperbuat orang nih, bisa memparang maya orang, bisa menggawi orang. Nah ada beisi ilmu itu malam nisfu Sya'ban kada diampuni Tuhan.
Nah ini mudahan kita kadada baisilah ya kalau ilmu nang kakak itu tuh maklum lah mungkin karena bahari kada ilmu lalu sawat belajar nang kakak itu. Pokoknya bila hati sangkal lawan orang tuh atau persaingan bisnis kah napakah, ini bisa kadang-kadang mau upahakan ke orang, menggawi seorang bisa juga diulahnya supaya orang tuh mati kada behinak no. Diubahkannya orang tuh supaya sengsara hidupnya, supaya sakit. Nah ini kan, nah ini ilmu seperti itu kada diampuni Tuhan malam nisfu Sa'ban. Au kahinan au musyahinan, atau orang nang katuju mendatangi dukun tadi, mendatangi orang pintar ya kan, mendatangi paranormal lah bahasanya itu. Nah ini bila inya kada bertaubat, kada minta ampun lawan Tuhan, malam nisfu itu kada diampuni Tuhan. Kenapa? Inya tadi termasuk menduakan Tuhan, mensyirik lawan Allah. Au mudminu khamrin, atau orang yang mengekali minum khamar, belum ampih lagi, belum bertaubat lagi, masih minum khamar lagi, malam nisfu pun kada diampuni Tuhan. Au musirran ala zina, atau orang nang terus-terusan berbuat zina, na'udzubillahi min dzalik. Ya, belum bertaubat lagi kepada Allah nih, berzina. Au akilir riba, atau orang nang minum makan hasil riba. Ini Tuhan kada maampuni malam nisfu Sa'ban. Nah, jadi sebelum malam nisfu ada masih waktu kita minta ampun kepada Allah, minta bertaubat kepada Allah supaya malam nisfu kena barasih kita barataan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini makan duit riba kan, duit dimakannya artinya hasil riba nih. Nah ini ya Allah, mudahan ulun pian sahabat, mudahan selamat daripada riba inilah ya Allah. Maka mun sudah tercabur-cabur di riba nih biar ngalih benar, hendak bakal luar nih ngalih benar, berat rasanya. Mun sudah tercabur-cabur di situ. Au aqil walidain, atau orang nang durhaka lawan orang tua. Nah ini wani lawan kuitan, atau salah satunya misalnya belum minta ampun, belum bertaubat, malam nisfu kada diampuni Allah dosanya. Biar kayak apa minta ampun lawan Tuhan, karena ridha Allah birdal walidain wa sukhtullah bi sukhtil walidain. Ridha Allah ada pada ridha orang tua kita, dan murka Allah ada pada murka orang tua kita. Nah jadi iya nang rancak tuh bila hendak malam nisfu rame itu kuburan nang sudah meninggal bang. Nah kubur ziarah nang kada meninggal, datangi orang tuanya ya, kalau datangi umma abahnya minta ampun, minta ampun aja lah, bari hadiah, jangan bersalaman salaman war aja ya, kalau salam tempel dah, bawakan apakah keperluan orang tua kita. Nah ini awin namam, atau orang nang anjur atar, adu asah, adu domba, belum bertaubat, malam nisfu kada diampuni Tuhan juga. Nah ini anjur atar, nah kemana-mana kah antara kisah yufarriqu bainal mar'i wa zawji, artinya dua laki bini ini diudaknya, jadi orang bakal lahi jadinya. Lawan laki kayak ini bebandir, lawan bini kayak ini, lalu bakal lahi terpisah. Nah ini ada domba namanya, adalah orang kayak itu ada. Qati'ur rahim, nah atau jangan Jibril orang nang memutus tali silaturahmi, kada bataguran, kada barawaan, ini malam nisfu kada diampuni Tuhan juga. Nah, jadi sebelum malam nisfu nang kada barawaan, nang kada bataguran ampihan kada barawaan.
barawaan, bataguran, bemaafan ya kalau jadi jarang nang kada barawaan ini berlaan lah kita aja hendak malam nisfu karena batu bahasa pulang kada mau bang kayak itu ya Allah ini setarusan deh sepanjangan kada jangan lagi bermusuhan apalagi bakal warga bading sanak iya kan kada depang istilahnya ba ampihan sanak kada ada. Jadi nama nang kada barawaan kada betaguran bemaapan barelaan ya kan berharap kita mudahan Allah maampunin apa dosa dan kesalahan kita malam itu. Fa inna haula'i karena Jibril semua mereka yang disebut tadi la yaghfiru lahum kada mendapatkan keampunan bagi mereka hatta yatubu wa yatruku sampai mereka tadi bertaubat baampih dan meninggalkan dosa dan kesalahan tadi bilanya bertaubat meninggalkan kesalahan hanya diampuni Allah Subhanahu wa taala. Fakharajan nabiyyu alaihi salatu wassalam maka Nabi pun keluar dari rumahnya fasalla wa baka fi sujudihi dan Nabi kita sembahyang dan Nabi kita menangis fi sujudihi di dalam sujudnya wa huwa yaqul sambil Nabi kita membaca Allahumma inni a'udzubika min iqabika wa sakhatika wa la uhsi sanaan alaika anta kama asnaita ala nafsika falakal hamdu hatta tarada walakal hamdu ba'da ridha. Ini doa Nabi kita ketika sujud. Nah ini dalilnya nih. Jadi kita sembahyang berdoa beramal itu dalilnya ada karena itu kan dibuka Tuhan 300 pintu rahmat. Nah oleh karena itu ulama-ulama kita guru-guru kita bahari ada sudah menyusun apa-apa yang bagus dibaca malam itu tasbih zikir ya kan diantaranya apa yo kita disuruh membaca tasbih Nabi Yunus ya kan malam itu dah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Berapa jumlahnya? Berapa guru? 2375 kan itu bian. Bujur-bujur membacanya itu mengatas tasbih itu bujur-bujur lah ya kalau bila kada zalimin jangan diketek. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin ketek tasbih tuh. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin ketek. Jangan ketek berait. Sekali baca 5 ketekannya. Fatihah kada tuntung lakas. Ini culas karenanya. Ulun keingetan pian suara almarhum Guru Bakri Bahari. Jazidin bila membaca itu harus pas hitungannya 2375 atau 2400 kurang salawi Jazidin Bahari itu bilanya labihan jin bisa mati bilanya kurang bisa mati Jazidin bila kada membaca bang maginnya mati maksud sidin itu artinya supaya ada perhatian semangat tenang artinya karena bilanya membaca itu maka dijamin umur 1 tahun yang akan datang itu kisahnya nambah himmat membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Nah la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ketika membaca pian inni kuntu minadz zalimin disitulah letak apa namanya pengakuan kita kepada Allah ya Allah ulun berdosa ulun banyak salah lawan pian ulun zalim lawan pian. Nah itu subhanaka inni kuntu minadz zalimin ini pengakuan kita lawan Tuhan ya Allah ulun ini zalim ulun ini banyak dosa ya nang ampuni akhirnya kaita la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Nah amun kawa membaca malam itu baca amunnya kada kawa kada usah dipaksa banyaknya bacaan yang lain lagi. Nah
Ya kalau nah, amun orang Martapura itu mereka biasanya bila malam nisfu itu mahatam makan dalailul khairat. Nah itu bisalah pian memalakan itu bagus dibaca malam itu sama. Jadi mulai jam berapakah mulainya baca berdaras saja itu di Martapura di Banjar banyak juga memang gawe sudah jam 12 bermula sudah sampai jam 3 jam 4 langsung bersahur esoknya puasa. Ini karena itu ada fadilat khusus bila membaca salawat dalail atau salawat apakah malam itu ada fadilatnya. Apa tadi tasbih Nabiullah Yunus ya kah? Nah, apalagi diantaranya Allahumma yassirli ziarah Makkah wal Madinah bi barakatin Nabi sallallahu Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Itu kan dibaca 100 kali. Siapa tahu dengan rancak membaca itu dimudahkan Tuhan kita ziarah ke makam Nabi kita Muhammad dan ziarah ke Baitullah ya kan. Nah, apalagi malam itu yuk ya Fattah ya Razak ya Alim ya kan 100 ya kan. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah khudh biyadi qalat hilati adrikni 100 jam malam itu. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah 100 jua malam itu. Intinya apakah dibaca malam itu bagus. Intinya jangan sampai kadada beribadah lalu. Paling kadang ya tadi antara maghrib isya itu diisi dengan ibadah, dengan zikir, dengan salawat dengan tasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita nanti malam nisfu Sa'ban ditolongi Allah Subhanahu wa taala kawa kita malamnya menghidupkan malam nisfu Sa'ban dan siangnya kita disuruh sunat berpuasa. Barang siapa yang menghidupkan malam nisfu Sa'ban, insyaallah hatinya kada dimatiakan Allah. Insyaallah hatinya kada dimatiakan Tuhan di ketika hati orang semua mati. Ada 5 malam kita disuruh menghidupkan malam, di antaranya malam nisfu Sya'ban. Mudahan ada barokahnya, ada manfaatnya lawan kita. Mudahan kita selamat dunia akhirat, mudah-mudahan kabul segala hajat, dimudahkan segala urusan kita, dipanjangkan umur kita, disehatkan badan, dimurahkan rezeki yang halal di dalam taat dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Minta ampun, minta ridha ulun dunia akhirat wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.